Ma arvan, et Eesti pallimängudel on aeg saada endale uus liider. Ja seda enam, et võrkpall on selline väga tsiviliseeritud ja kultuurne ala, kus erinevalt korv või jalgpallist meeskondi teineteisele kallale ei lasta. Võrk hoitakse kenasti vahel, mis tõttu pole võimalik teineteist küünarnukiga lüüa, särgist rebiga ega pikali tõugata. Nii et see on selline kena armas spordiala, mida võib vaadata kogu perega, mida võivad vaadata isegi lapsed, rasedad, naised ja kõik huvilised. Nii et soovin edu Eesti võrkpalluritele.